Hello, viewers, and welcome to another edition of the program Talk to the Camera with me, Aisatu Smai Sesay. Tide, di kamɛra gɛt fɔ tɔk to Ibrahim Super Kamara, we na a yɔŋ man ɛn ɔlso na di fɔma aspirant fɔ di 2018 paliamɛntri ilɛkshɔn fɔ Constituency 128, do i nɔ bin sɔksid fɔ mek i go go in fɔ di Member of Parliament. Bɔt wi gɛt fɔ kam no if i de go in egen fɔ di simbɔl ɔnda di All People's Congress fɔ di Member of Parliament 2023 ilɛkshɔn fɔ Constituency 128. Hello, welcome to this interview. Yu nem ɛn udat yu bi? Mi na Ibrahim Super Kamara. Mi na an aspirant in di 2018 ilɛkshɔn fɔ Constituency 128 na Wilberforce, Hill Station and environs. Ɛn mi stil na aspirant. Oke. Yɛ. Bifo wi tɔk bɔt di pɔlitiks say, viewers go want fɔ no udat na Ibrahim Super Kamara. Wɛl, Ibrahim Super Kamara gro ɔp na Wilberforce, Wilberforce Barrack, Wilberforce Village. A dɔn de de fɔ ova 2 or 3 decades naw. Throughout mi layf, na de a du am. Mi na a development economist and a bureaucrat we dɔn wok fɔ ova 10 years. Ɛn mi na senior lecturer na Lixal Business College. Gɛt so many of studɛnt dɛn we dɔn go tru mi an, ɛn we de du bachelor's degree, diploma, higher national diploma, ɛn certificate programs dɛn we wi de tren arawnd Wilberforce. Ɛn mi ɔlso na a politician, ɛn we dɔn ɛksprɛs intrɛst as sɔmbɔdi we na a breed of Constituency 128 fɔ riprizɛnt mi pipul dɛn, bikɔs wi want quality representation dis tɛm rawnd. Wi want pipul we go go de ɛn riprizɛnt wi wɛl. So mi pipul dɛn rich awt to mi fɔ lɛ a riprizɛnt dɛn. So dat na bɔt mi. Ɛn as wɛl, mi na a famili man, mared, ɛn dɛn gɛt tri pikin dɛn, tu gyal dɛn ɛn wan bɔy. A de currently na Ward 436, we na Hill Station, na de a bil, na de a de. So a jɔs wan lɛ yu no se geopolitics wise, na 437, we na Wilberforce, na de a kɔmɔt. 436, na de a ste, na de a bes. Yɛ. Oke. So sins yu dɔn liv ɔl yu layf na Ward 128, viewers go want fɔ no, layk, wetin na sɔm ɔf di impakt dɛn we yu dɔn mek na da patikyula ward de, looking at di say usay yu bɔn, yu mɛn de, dɛn naw yu stil dɔn rizayd de, ɛn dɛn yu dɔn mek yu famili de. So us impakt yu dɔn kriet de? Yɛ, a go jɔs limit am to few tins. Ɛn frɔm di wɔd go, ivin we a bin de go skul, a bin dɔn de partake into community affairs. Yɛ. Immediately afta a dɔn yunivasiti, togɛda wit mi colleagues dɛn, we na progressives arawnd Constituency 128, wi sɛt ɔp Foundation for Less Privilege, wi bigin gi scholarships and support to younger ones dɛn. Ɛn dɛn community development projects dɛn we mi an nɔ de pan, i nɔ bɔku. Ɛn usay yu gɛt da APC fil, jɔs recently, di wata dɛn nɔ bin de wok, pɔmp dɛn ɔl nɔ bin de fɔnkshɔn, we na wi brɔda Cherno Ramadan Majuba, na in bin gi wi da dam de, facilitate am. Ɛn gɛt rod projɛkt na Tengbe Town fɔ rod. Of course, na de a kɔmɔt, Upper Tengbe Town. A gi mi sɔpɔt. Ɛn dɛn ɔda pipul dɛnsɛf kam in, we gi dɛn yon sɔpɔt. Bɔt na mi mi no bɔt. Ɛn dɛn yu gɛt rod projɛkt dɛn na AKK Drive, kɔmɔt de na Hill Station. A sɔpɔt dɛn. Di kawnsilɔ gɛt sɔm fyu projɛkt dɛn na Hill Station, lɛk in brij projɛkt we a lɛnd am mi sɔpɔt a bit to di pati. Ɛn di uman dɛn, a gi dɛn microfinance. Fɔ lɛ, yu no se tins difikɔlt ɛn wi de na opposition. So a sɔpɔt dɛn wit microfinance. Ɛn di chiaman dɛn, jɔs recently in December we jɔs pas, a bin gi dɛn few bags of rice, a tink arawnd 28 bags, we a sɔpɔt dɛn, ɔl di zonal chiaman dɛn, fɔ sɔpɔt dɛn. So scholarship, community development, road project, tins dɛn we mi an nɔ de pan nɔ bɔku. A dɔn in diverse way as a young man de tek frɔm di little resources we a de gɛt fɔ sɔpɔt in mi yon little way. Yɛ, yɛ. So, yu tɔk bɔt chiaman dɛn, dɛn women dɛn na di pati. Viewers go want fɔ no us rayt pati yu de tɔk bɔt. Yɛ, mi na a member of the All People's Congress, dɔn bikɔm a card carrier frɔm 2008, di honorary executive member, a paid up member fɔ both di National Party ɛn di Youth League. So a gɛt tu mɛmbaship. So mi na APC mɛmba. So di sɔpɔt we a gi na to APC pipul dɛn, bikɔs na wi nid am mɔ. Yu no, wi de ɔpozishɔn, bɛtɛ nɔ de naw. So a gi to di APC zonal chia bikɔs wi gɛt abawt 14 zones. Wi gɛt ova 42 women dɛn, women leaders. So a gi dɛn di microfinance. Ɛn dɛn di chiaman dɛn, a gi dɛn ɔl bikɔs yu gɛt 14 zones, yu gɛt 28 chiaman. So a gi dɛn ɔl a bag of rice fɔ sɔpɔt dɛn. So mɛni ɔda projɛkt dɛn de we yu kin attribute to mi nem. Lɛk a tɛl yu, a gɛt few projɛkt we de on the pipeline. Lɛk a want fɔ du a wata projɛkt nia usay de na Hill Court. A de at the pilot phase. Dɔn mit wit di kɔmiti. Wi dɔn gɛt di ples. Wi want fɔ stat am immediately afta di ren. Wi de dig wata wɛl de we wi de gi to di kɔmyuniti. Ɛn so mɛni ɔda tin dɛn de, of course, mi skɔlaship projɛkt dɛn fɔ kam, we a de du ɛn, yɛ. Oke. So, sins yu bin dɔn de du ɔl dɛn tin dɛn ya, so yu nɔ de into pɔlitiks. So wetin rili prompt yu naw fɔ mek yu go in fɔ di mɛmba ɔf palimɛnt kam 2023 ilɛkshɔn fɔ Constituency 128? Yɛ, being sɔmbɔdi we dɔn de na dis kɔnstityuɛnsi fɔ ɔl tru mi layf, a dɔn si di lidaship ɔf di let Usman Kamara, a dɔn si di lidaship ɔf di let A.O.D. George, a dɔn si di lidaship ɔf Honourable Chernor Ramadan Manjuba. A ɔlso dɔn si di lidaship ɔf Abu Sillah, we wi ɔl bin kɔntɛst in 2018. Ɛn mi being sɔmbɔdi we a dɔn religiously fala ɔl dɛn past lidas dɛn ya, a no di impakt we sɔm mek, a no di failures we sɔm mek. Ɛn dis tɛm rawnd, sins mi na a bred ɔf da kɔmyuniti, a want fɔ kam in wit mi yon stayl ɛn si aw bɛst, as development economist, divɛlɔpmɛnt na mi yon, a min, karia. Ɛn a mɛmba ɔf palimɛnt gɛt tri men fɔnkshɔns. Wan, fɔ development purposes, tu, fɔ oversight, ɛn tri, fɔ du lɔ. Dɛn tin dɛn ya na dɛn a mɛmba ɔf palimɛnt, na dɛn core values ɛn na di core roles and responsibilities dɛn we mɛmba ɔf palimɛnt de du. If mi na a development expert ɛn sɔmbɔdi we dɔn de na di kɔmyuniti, at least ɔndastand abawt pɔlisi, ɛn na pɔlisi de lid awt to lɔ, a tink se mi na di bɛst pɔsin fɔ riprizɛnt mi pipul dɛn. Ɛn dɛn di kɔnstityuɛnsi big. Wi dɔn gɛt big pipul dɛn we a biliv se da kɔnstityuɛnsi de na abawt 90% literate ɔf pipul dɛn. So yu nid sɔmbɔdi we no wetin de pan fɔ riprizɛnt di pipul frɔm da pat ɔf di kɔntri. So ɔl ɔf dis put togɛda, a tink se a gɛt pedigree, a gɛt sɔm ɔf wetin i tek fɔ lɛ di pati gi mi di simbɔl ɛn riprizɛnt mi pipul dɛn. A tink na dat na di rizin we mek a de go in fɔ at least give back to the community, sɔpɔt mi kɔmyuniti, bikɔs, I mean, leadership is not about you, na abawt di impakt we yu de gi na sosayti. A tɛl yu se mi na lɛkchɔra. Di rizin we mek a nɔ go lɛkchɔ na IPAM ɔ a nɔ go lɛkchɔ na ɔda yunivasiti, a chuz fɔ lɛkchɔ na Liksal Business College, na bikɔs i de na Wilberforce. A want fɔ impact lives, especially arawnd mi kɔmyuniti. Ɛn 70 or more percentage ɔf di pipul we de na Liksal, wɛda dɛn di wan we de pursue bachelor's degree, diploma, higher national diploma or other programs, they are all from within that community. So fɔ mi, a duty bound fɔ gi bak to di kɔmyuniti. Na dat mek a de lɛkchɔ de, yu no. So, yu dɔn mit yu kɔnstityuɛnsi ɛgzɛkyutiv dɛn, tɛl dɛn yu intɛnshɔn, se naw yu wan go in fɔ mɛmba ɔf palimɛnt kam 2023 ilɛkshɔn? Wɛl, fɔs, mi na pɔlitishan. In 2017, a bin kɔntɛst, 2016, a tink nayn ɔf wi bin kɔntɛst. Ɛn tri ɔf wi, dɛn bin silɛkt ɛn sɛn wi to NAC, ɛn dɛn chuz Abu Sillah, dɛn diskwalifay wan. Ɛn mi bin bi kampen manija in di 2018 elections fɔ di pati na Constituency 128. Ɛn naw, we dis gɔvmɛnt kam, dɛn rimuv di elected member of parliament we wi bin vot fɔ, ɛn dɛn kam wit a selected one we nɔ gɛt bearing na di kɔmyuniti. Ɛn fɔ mi, a tink, lɛk a tɛl yu, a duty bound fɔ gi bak to mi kɔmyuniti. Mi vishɔn ɔlwez dɔn bi fɔ sav mi pipul. So frɔm da pɔynt to dis pɔynt we a de, a de mit wit pipul, a stil de kɔnsɔlt. A dɔn diklia to stakeholders, yɛ. A dɔn mit wit di chialedi dɛn. A dɔn gi dɛn mi rɛspɛkt ɛn tɛl dɛn se, egen, di aspirant we una bin rɛkɔmɛnd se na wan ɔf di bɛst aspirant dɛn we bin kɔntɛst in 2018, de kam ɔp egen. So a dɔn put mi rɛspɛkt to dɛn. A dɔn mit wit di yut. A dɔn tɛl dɛn. A dɔn mit wit key stakeholders lɛk The likes of Paulo Conteh, a dɔn gi am in rɛspɛkt ɛn tɛl am se I'm coming again. Ɛn a stil de ɔn am bikɔs yu gɛt the likes of Cherno Ramadan Majuba, we gɛt a landmark na wi constituency, we honourable, a gɛt fɔ mit am as well fɔ pe to am rɛspɛkt ɛn homage, bikɔs na wan ɔf di pipul dɛn we dɔn le in mak na wi constituency. Yɛ. So a stil de ɔn am. Bɔt dis intavyu we a de grant so, na egen fɔ tɛl di wider populace, especially di pipul dɛn we a nɔ go dɔn rich awt wan in wan, fɔ tɛl dɛn se yɛs, a de diklia ɛn a de kam egen as a member of parliament aspirant. So di pati go luk among di rɛst ɔf pipul dɛn we dɛn gi. A biliv se mi na di bɛst ɛn dɛn go gi mi di opportunity fɔ riprizɛnt mi pipul. Oke. So, ɛn as yu se, yu dɔn mit wit sɔm certain group of pipul, ɛn wan ɔf di grups dɛn na di yut. So wetin bin bi di rispɔns ɔf dɛn pipul dɛn ya so we yu dɔn mit wit, especially di yut dɛn? Wɛl, virtually ɔl ɔf dɛn yut dɛn, dɛn na pipul dɛn we mi ɛn dɛn na comrades dɛn. Wi dɔn de na dis pati for quite a long time. Sɔm ɔf dɛn in 2007, na wi ɔl na bin pati ejɛnt dɛn de riprizɛnt di pati. Bɔku pan dɛn in 2008, 2012, ɔp to 2018, na wi ɔl dɔn de na di pati. So fɔ dɛn, na lɛk, I mean, mi na wan ɔf dɛn. Majority no dat. Mi nɔ jɔyn dis pati, a bɔn insay di pati. Ɛn fɔ mi, a biliv se i go gɛt ɔda aspirant dɛn we dɔn wok fɔ dis pati. Bɔt fɔ mi, frɔm di pɔynt we wi bin de in opposition, as a young man, a ɔlwez dɔn align mi activities arawnd dis pati. So mitin dɛn, especially we na pati loyalist, bikɔs yu no se na di APC 14 zones arawnd wi constituency, na di yut dɛn a mit wit, a diklia to dɛn. A mit wit di uman dɛn, a diklia to dɛn. A mit wit key stakeholders, a de diklia to dɛn. Afta di lower level ilɛkshɔn, a gɛt fɔ mit wit di wɔd ɛn diklia to dɛn, mit wit di constituency ɛn diklia to dɛn. Dɛn gɛt mi, I mean, of course, a gɛt a covert team we mi ɛn dɛn de operate. Nɔto mi wan. Lɛk a tɛl yu, na a drim of so many other people we de into dis. Fɔ biliv se wi fɔ gɛt wan ɔf wi yon fɔ riprizɛnt wi dis tɛm, ɛn nɔto nɔbɔdi ɛls bɔt Ibrahim Super Kamara. Oke. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Yɛ, so mi mɛsej na to di constituents fɔ lɛ dɛn no se dɛn pikin we bin kɔntɛst in 2017, 2018, nɔ bin gɛt, bɔt dɛn ɔl no di rol we a bin ple as campaign manager, de ɔp ɛn dɔŋ, yu no, yuz mi little resources, yuz mi vehicle ɔp ɛn dɔŋ fɔ kampen fɔ di pati fɔ win, ɛn wi win. Do dis gɔvmɛnt dɔn du wetin dɛn dɔn du. Bɔt a tink se mi rɛkɔd na di pati vɛri klia frɔm 2004, bigin de ol mayk, de kampen fɔ the likes of Bode Gibson in 2007, of course. Lɛk a tɛl yu, a nɔ jɔyn dis pati. Sɔm mɛmba, sɔm aspirants in 2007, dɛn os dɛn na bin SLPP pati ɔfis. So fɔ mi, a tink se a duty bound fɔ at least di pipul dɛn we dɔn sɔfa fɔ dis pati fɔ riprizɛnt dɛn adequately na palimɛnt. So na di mɛsej da wan de. Mi yon pɔlitiks, of course, as development experts, yu gɛt two-track approach to development, right? From bottom to top or top to bottom. Mi na di Marxist, I mean, angle a de yuz, frɔm dɔŋ to ɔp. Wi de mit wit pipul dɛn, collaborate wit dɛn, ɛn si aw bɛst wi kin fɔ bring development ɛn create the necessary impact we wi nid fɔ create na sosayti ɛn na wi pipul dɛn layf. A tink na di rizin da wan de. Ɛn egen, nɔto do or die tin. Equally, ɔl di wan dɛn we dɔn shut ɔp se dɛn want, dɛn ɔl gɛt di qualifications, dɛn ebul fɔ riprizɛnt di pipul. So fɔ mi, if di pati chuz ɔdawayz, we a no se dɛn nɔ go du, na mi na di fittest. Bɔt if dɛn chuz ɔdawayz, a dɔn ɔlwez dɔn de na dis pati. Ɛn mi nɔto direct beneficiary. Mi papa nɔ bin bi minista ɔ ɛni ɔda tin. Na di pati a lɛk ɛn na di pati a loyal to. So ɛnibɔdi we dɛn gi, wi go sɔpɔt di pɔsin as long as the general good and the impact fɔ wi pipul dɛn be felt. So dat na di mɛsej to mi pipul dɛn, ɛn a de aks dɛn fɔ lɛ dɛn sɔpɔt mi, lɛ wi du dis togɛda. Mi wan cannot do it, bɔt wit dɛn ɔl dɛn sɔpɔt, ɔl di wan dɛn we mi ɛn dɛn de go into di res, we a no se a gɛt fɔ difit dɛn, a gɛt fɔ bit dɛn, kɔl dɛn naw fɔ lɛ dɛn ɔl jɔyn mi fɔ lɛ wi kɔntinyu fɔ du di divɛlɔpmɛnt we wi pipul dɛn de want. Oke. Yɛ. Thank you very much. Yeah, thank you too. Yeah. As una dɔn lisin to wetin Ibrahim Super Kamara se, as i se i de go in fɔ member of parliament kam 2023 ilɛkshɔn ɔnda di All People's Congress fɔ Constituency 128, ɛn ɔlso dɔn tɔk bɔt sɔm ɔf di divɛlɔpmɛnt dɛn we i dɔn du na Constituency 128, ɛn i se i biliv se in na di rayt pɔsin fɔ riprizɛnt in kɔnstityuɛnsi kam di 2023 ilɛkshɔn. Mi na Isatu Smai Sesay. Until we meet again to another edition of the program Talk to the Camera, I say, tata.